Jenerál reformadu Lere Anan Timur preokupa ho programa governu dasia liuhusi SEATOU ne'ebé halo eviksaun ba komunidade sira iha kapitál Dili. Eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha domingu loron 28 fulan Abríl tinan ne'e iha Lisboa, Portugal. Mezmu daudaun ne'e nia halo hela vizita estranjeiru iha Portugal hamutuk ho Prezidente José Ramos Horta, maibé nia preokupa tebes ho situasaun ida-ne'e, tanba governu hasai komunidade sein kria kondisaun dignu ba vítima afetadu sira-ne'e. Lideransa nasionál ne'e sente triste, tanba Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, Ordenamentu Urbana, SEATOU, ne'ebé halo eviksaun ba komunidade nia hela fatin. Situasaun ida-ne'e, ha'u baibain ha'u dehan sé mak ukun mak manda. Ha'u bele líder ida mas ema tuir ha'u. Tuir ha'u mas ha'u la manda buat ida. Ha'u la manda buat ida. Ha'u ita ko'alia, ne'ebé maka rona-rona. Situasaun ne'ebé agora akontese iha Timor, ini ha'u nu'udar gerilleiru ida. Nu'udar ba bele dehan nu'udar líder ida. Ne'ebé ke ha'u debe ita-nia inan-aman sira iha fundadu. Sira barak uluk terus ba gerrilleiru sira, sira fó sira-nia vida rasik ba gerrilleiru sira, atu bele funu ba oin. Ha'u kuandu haree situasaun ne'e, ha'u triste, ha'u triste. Mas ha'u bele dehan katak é nesesáriu. É nesesáriu, mas buat balu ke tenke evita. Por ezemplu, ne'ebé ke agora governu, Sekretáriu Estadu Toponímia halo ne'e, atu halo sidade Dili sai furak, sai furak. Mas, por outro lado, ita halo mós terus ita-nia inan-aman sira. Ita-nia inan-aman sira. Se ita sobu faidoan ida mós, ita sei laran todan. Kuantu mais ema nia abitasaun, ema nia uma, ne'ebé ke harii kleur ona, ho esforsu boot, esforsu boot. Ita ukun-na'in sira labele. Ita ukun-na'in sira-ne'e hola-hola hein de'it. Hakarak lakohi osan tenke tama. Ne'e mak ita, ha'u konkorda sin. Atu halo sidade Dili sai sidade furak, sidade moos, tenke halo duni. Maibé atitude asaun ne'ebé ke ita halo ne'e ba ema, la'ós ba animál. Até asu rasik mós ita duni. Ita duni asu, tanba oin duni ne'e maka bá ona, hakilar de'it fó leten ne'ebá ne'e. Ne'e ema, ema. La iha man, la iha forma ida. Ida-ne'e mak ha'u dehan la iha lideransa. Ida-ne'e ne'e autoritarista, fasista, ditadór mak halo ida-ne'e. Mas se nia mak líder, adi daun sika, nia mak líder la halo ida-ne'e. Primeiru, ó nu'udar líder ida, ó hadomi ó-nia povu, ó-nia povu atu bele hadomi ó, ó kria kondisoens. Ha'u atu hasai ha'u-nia inan-aman sira-ne'e, nia atu bá iha ne'ebé? Bá hela Fatukoa ka, bá hela Liuron ka, bá iha ne'ebé? Ó tenke, ó líder, ó tenke hatene jere, ó labele dehan orden ne'e, ladún sira, ladún sira. Ó, porque ne'e ditadura. Ida-ne'e mak ha'u la konkorda. Mas sidade atu sai furak, ne'e ha'u konkorda duni. Mas hanesan ne'e, ha'u lamenta, ha'u triste, kuandu inan-aman sira tanis, kuandu sobu sira. Aleinde ne'e, nia parte mós lamentavel ho envolvimentu forsa iha programa eviksaun ne'e, hodi fó seguransa ba SEATOU, tanba ne'e la'ós kestaun estabilidade seguransa. Jenerál reformadu ne'e konkorda, governu halo dezenvolvimentu iha kapitál Dili, maibé triste bainhira SEATOU bá halo eviksaun ba komunidade nia hela fatin, sein iha sentimentu umanidade. Husi Portugal, reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.